Bienvenue sous l'arbre de mamie, là où ta mamie préférée te raconte ses histoires, pour t'aider à grandir, mon enfant. Aujourd'hui, nous allons parler de quelque chose de précieux. Tu ne sais pas exactement quand c'est arrivé. Il n'y a pas eu de jour précis, pas de moment brutal, pas de grand bouleversement. C'est venu doucement, en silence, comme une pluie fine qui s'infiltre dans les murs. Et un jour, tu t'es regardé et tu ne t'es plus reconnu. Tu ne sais plus ce que tu aimerais. Tu ne sais plus si cette façon de parler, de penser, d'agir, elle vient de toi, ou si tu l'as prise pour qu'il t'aime. Tu ne sais plus si tu es heureux, poinçeux, ou juste soulagé, que l'autre ne parte pas. Et surtout, tu ne sais plus comment te retrouver sans perdre le lien. Tu n'as pas arrêté d'aimer, non. Tu as juste arrêté d'être toi. Tu t'es glissé dans le moule. Tu t'es adapté. Tu as plié tes envies. Tu as avalé tes colères. Tu as reprogrammé ton rythme, ton corps, ton énergie. Et tout ça pourquoi? Pour maintenir la paix, pour que l'autre reste, pour ne pas créer de vagues. Mais à force de t'ajuster, tu t'es effacé. Tu es devenu ce qu'il fallait, pas ce que tu étais. Et au début, tu appelais ça de l'amour. Mais avec le temps, c'est devenu une forme de disparition douce, une sorte d'abandon de toi-même que personne ne remarque, parce que tu souris encore, parce que tu tiens bon, parce que tu donnes. Mais au fond, tu ne vis plus, tu existes dans la relation, pas en dehors. Et ça, mon enfant, c'est une fatigue invisible, mais terrible. C'est comme porter un costume trop serré en permanence. Tu t'y habitues. Tu crois que c'est normal. Mais chaque jour, tu respires un peu moins. Tu vois, on croit souvent que l'amour, c'est la fusion, qu'il faut tout faire à deux, qu'il faut penser pareil, rêver pareil, aimer pareil. Mais non, l'amour, ce n'est pas la fusion. C'est deux libertés qui se regardent et qui se choisissent. Deux présences entières, pas deux moitiés qui se complètent. Et si tu t'es oublié en chemin, ce n'est pas parce que tu es faible, c'est parce que tu as appris très tôt que l'amour, ça se méritait, que pour être aimé, il fallait faire plaisir, se taire, s'adapter. Et maintenant, tu confonds encore trop souvent être aimé avec ne pas déranger. Mais tu as le droit d'exister, pleinement. Tu as le droit de dire non, même si l'autre t'aime. Tu as le droit d'avoir des envies, des désirs, des colères, des rêves qui ne ressemblent pas aux siens. Tu as le droit d'être tout ce que tu es, sans que ça te mette en danger. Se retrouver, ce n'est pas renier l'amour vécu, ce n'est pas accuser, ce n'est pas rompre tout. C'est juste tendre la main vers soi-même. C'est se souvenir qu'avant d'aimer quelqu'un, il faut pouvoir se reconnaître dans le miroir. Alors doucement, reprends un cahier. Écris ce qui te manque, pas dans la relation, en toi. Demande-toi, qu'est-ce que j'ai mis de côté pour qu'il ou elle m'aime? Et est-ce que je suis prête à me retrouver, même si ça fait peur? Parce que tu vois, quand tu t'oublies pour l'autre, ce n'est pas de l'amour, c'est une disparition programmée. Et toi, tu ne mérites pas de disparaître. Tu mérites d'être pleinement vivante. Tu mérites une relation dans laquelle tu n'as pas besoin de t'effacer pour qu'on reste. Alors promets-le-moi, ne confonds plus amour et abandon de soi. Aime, oui, mais aime en restant là, entier, clair, vibrant. Et si l'autre t'aime vraiment, il ne demandera jamais que tu te perdes pour rester. C'était la leçon du jour. Je te dis à très vite, mon petit trésor, sous l'arbre de mamie, là où les vérités prennent racine.